Минуҭқәак рыла Наала Чкадуаԥҳа раԥхьаӡа акәны Артек ахь лҩызцәа дрыцны амҩа дықәлоит. Аҭыԥҳа иазгәалҭоит лгәы шыхыҭхыҭуа, Ҟрымҟа аныҟәара аемоциа бзиақәа рыла иҭәызаауеит ҳәа агәыӷра шлымоу. Бзиа ибаны сцоит, макьана иҟоу сыздырӡом, аха сҩызцәа цахьеит, исзеиҭарҳәахьеит, даара исгәаԥхеит, ишеиҭарҳәо уа даара ибзиоуп, аҩызцәа рацәаны иурҳауеит ҳәа акгьы сарҳәеит, даара сазыԥшуп. Зегь реиҳа игәакьақәагьы ҳацӡам, аха ҳара зегьы бзиа ҳаибабоит, ара зегьы иҳацу зегьы-зегь ҳаибадыруеит. Ҳҭаацәагьы нас, ишԥақәхьааҳамго, аха ари ҟаҳҵалароуп, избанзар, уаламгар аҟаҵара ԥхьаҟа узцаӡом. Ҳара ҳаԥсуаауп, ибзиан ҳхы мҩаԥаҳгалароуп, ҳҵасқәа дҳарбалароуп уа, нас, аӡәы зегьы ҳрыцхраалароуп, ара ҳаргьы ҳанцоз ҳҭаацәа иҳацыз, зегьы-зегьы иҳарҳәон, шәцала, ибзианы ишәырба, абри Аԥсны шыҟоу, шәара шәызусҭоу, ишәмырԥхашьан Аԥсны. Аҳамҭақәагьы азҳархиеит, насгьы уа акәашара ықәҳаргылартә еиԥш ҳаҟоуп, макьана ҳаздырӡом, аха ҳнеир, убри алшара ҳаур иҟаҳҵоит. Аҿар аҷҷаҳәа еицәажәо, ргәацԥыҳәаны раԥхьа ишьҭоу аамҭа лахҿых иазхәыцуеит. Сара сгәалаҟазаара даараӡа ибзиоуп, иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп абри аҩыза аҭагылазаашьа бзиа ҳазҭаз, даараӡа ҳахьцо сгәы хыҭхыҭуеит. Сҩызцәа рҟынтәи аӡәгьы дымцаӡац, сара зныкымкәа избахьеит, исаҳахьеит уи атәы. Даараӡа ҳахьцо аинтерес ду аҵаны ҳцоит. Иҳарҳәеит ҳахьцо азыҳәаны даараӡа ҳхымҩаԥгашьа ибзианы иааҳарԥшырц, иаҳдыруа зегьы дҳарбарц. Ари аҩыза аусмҩаԥгатә аиҿкаара алыршахеит Аԥсни Урыстәылеи рҵара аминистррақәа ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны. Артек ахь ицо аолимпиадақәа рҿы аиааира згаз, активра аазырԥшуа аспортсменцәа уҳәа аабатәи акласс инаркны 11-тәи аҟынӡа иаҵанакуа аҿар роуп. Ари гәырӷьара дууп, алшара дууп аҳҵаратә системазы, избанзар, ишыжәдыруа еиԥш, Артек ари еицырдыруа жәларбжьаратәи ахәыҷтәы центр ауп. Еиуеиԥшым ауаа аицлабрақәа иалахәхоит, олимпиадақәа, конкурсқәа, иара ахаҭа ашколтә программагьы ихыслоит, уа ирымоуп рхатә школ. Уи азы даараӡа сгәырӷьоит ари аҩыза гәыԥ ду ахьаҳашьҭуа, ҵыԥх иалагӡаны 100-ҩык иреиҳаны ҳхәыҷқәа цахьеит Артек ахь. Иахьагьы абра ишыжәбо еиԥш ахәыҷқәа еизаҳгеит, аолимпиада иалахәхоз, аиааира згахьаз, еиуеиԥшым аицлабрақәа рҿы. Уи азы ари ҳамҭа дууп дара рзы, ари насыԥ дууп, игәырӷьароуп ҳара ҳзы, аҭаацәа рзы. Ҭабуп ҳәа расҳәар Урыстәыла анапхгара, уи рҩыза алшара ҳазҭо, иҵегь иацаҳҵоит ҳара ҳусура. Ахәыҷқәа уахь ицаанӡа ҳрыдҵаалеит, асправкақәа иаҭаху, аҭанқьаҭқәа, адокументқәа изгатәын. Уахь уцартә еиԥш, азин уоуртә еиԥш, угәабзиара даараӡа ҳаракызароуп, ибзиазароуп, угәы бзиазароуп. Уи азы гәамбзиарак змоу аӡәгьы дҳашьҭӡом. Уагьы ҽазнык ихысуеит, Артек ахь иннеиуа ҽазнык ирыхәаԥшуеит. Акыр цәырҵуазар, чымазарак цәырҵуазар, ихынҳәыроуп ахәыҷқәа. Уи азы ргәы рҽануп, аҭаацәагьы раҳҳәеит, уи аҩыза ахәыҷқәа ҟамларц азы ҽазнык еилыркаартә еиԥш, ахәыҷқәа ирхылаԥшырц еиԥш, убыс аҳәара ду ҟаҳҵеит, егьи ус иҟалеит ҳәа сгәы иаанагоит. Ахәыҷқәа ршәарҭадара иахылаԥшлоит ирыццо ԥшьҩык анапхгаҩцәа. Аҿар Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа аҟынӡа ааигәа Урыстәыла ҳамҭас иаанашьҭыз автобус ҿыцқәа рыла ицеит. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.